Hmar Arasi thlira lo ngaithlatuhai in rengin chibai. Vawisun hi tarik ni 25, thla tawn, 2022, Thawṭanni a nih a. Vawisun ei thupui, Ṭap Hla bung 3 chang 22. Lalpa zangaina leiin sukbohmangin ei um nawh. A lunginsietna chu a thlawn ngai naw leiin. Chanchin langsar zuolhai lo puong ei tih. HYF-a ngai Joint Headquarter sunga HYA Branch Patpuihmun le Thingkalhaia HYA Branch ṭhuoitu ding thlangna nei a nih. Independent Church of India Christian Ṭhalai Pawl Jiribam Presbytery chun tarik ni 21-a inthoka ni 24 April 2022 sung khan Training Centre an khasuah siemtharna camp hlawtling takin an hmang. Delhi-a Hmarsak nunghak Sainom nat a nih. Chithla dinghai hrim hrim chu lung ina inthokin insuo zalen an nih. Ukraine-in Russia jet a kap thlak. Le chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih, a puongtu Lalmalsawmnung a tih. Tarik ni 22 April 2022 zan khan Pu Jerusalem ina Village Authority inrawina hnuoia kum 2022-a inthoka 2024 sunga HYA Thingkal Branch ṭhuoitu thlangna nei a nih. Hun hmasa taka Upa Lalngaisang, Chairman, Village Authority-in thuhma hrilna a nei a. Election Secretary dingin Mr. Jehovah L. Varte ruot a nih. Upa Lalngaisang, Presiding Officer-in ṭawngṭaina a nei a, Mr. Jehovah L. Varte, Election Secretary-in inthlang dan ding HYA Constitution tiem langna a nei a. Chu zoa 2022-a inthoka 24 sung HYA Thingkal Branch ṭhuoitu dingin hienghai hi thlang an nih. President Pu Lalhmingsang, Vice President Thlangval Zoparlin Hmar, Secretary Thlangval James Lalsimkung Hmar, Assistant Secretary Pu Lalhunghak, Secretary Finance Thlangval Lalhmudik, Treasurer Thlangval Zothanghlir, Secretary Information Thlangval Tlanglawmthang, Secretary Art and Culture Pu Anthony Zosanglin, Secretary Games and Sport Pu Lalnunsang, Executive Committee Members, Nunghak Debori Lalṭanzo, Thlangval Rochunghnung, Nunghak Lalhlimpui, Thlangval Lalhlanfuol Intawate, Pu Robinson. In-charge hi tarik ni 24 April 2022, Pathienni khan VA inrawina hnuoia nei an tih. Inthlangna nei a ni zoin Pu Thangneihau, Member Village Authority-in ṭawngṭaina a nei a, hun suktawp a nih. Chun HYA Patpuihmun Branch inthlangna zani tarik ni 24 April 2022, Pathienni khan Patpuihmun Vangai Sumtuka nei a ni bawk. HYA Patpuihmun Branch inthlangna neipui dinga HYA Vangai Joint Headquarter ṭhuoituhai ngenna angin Patpuihmun Village Authority hai inrawina hnuoia DR Thuma Memorial Hall zani tarik ni 24 April 2022 khan HYA inhnikna nei taphawthai tlangsama ko khawm an ni a, HYA member ṭhahnem tawk tak fe khawm a nih. Hun hmasa taka Pu Lalṭhasung, Secretary VA le Pu Phirremthang, VA member haiin HYA nunphung le HYA hi ei hnam tlankhawmna ding pawl laia poimaw tak a ni zie an hril a. Pastor J Venglin Lor Hmarin hun hawng ṭawngṭaina a nei zoin election nei ṭan a nih. Hienga hnuoia hai hi thlangtlinghai chu an nih. President Mr. Hmangaizuol, Vice President Mr. Laldomsang Ralsun, Secretary Mr. Henry Lalrohlan, Assistant Secretary Mr. Ramlinzuol, Secretary Finance Nunghak Thanglinhnem, Treasurer Mr. Ramhlunthang, Secretary Information Thlangval Viction, Secretary Art and Culture Mr. Songronghak, Secretary Games and Sport Mr. Emmanuel Lalrohlu. Khienga chunga thlangtlinga umhai khi Pastor J Venglin Lor Hmarin oath taking an neitir zoin an ta dinga ṭawngṭai pekna a nei nghal a. Hun remchang hmasa taka a hlui le a tharhai in-charge inhlanna nei dingin lunginruol takin ṭin dar a nih. Tuipi Bridge pressure pek a ni dungzuiin May 2022 sunga zo dinga assurance thaw a nih. Zani khan 56 Thanlon bieltu MLA Pu Vungzagin Valte hrietpuinain DGMP National Highways and Infrastructure Development Corporation D Anil Kumar chun Tuipi Bridge status report le pressure pek a ni angin tukum May thla sunga zo thei a nina dinga assurance a ziek. Tuipi Bridge hi Tuilaphai khuo bula um a nih. Zani khan Sethigua Assembly Constituency-a Sheikh Nurul Hassan Health Protection Mission an hmang huna an bieltu MLA Pu Sheikh Nurul Hassan chun a biel mipui fe khawmhai lai thu lawmum bek bek Manipur MLA dangin an la thaw ngai der lo a hril pek. Pu Sheikh Nurul Hassan hin a MLA term kum 5 sung poa a hlaw po chu Health Protection Mission-a hmang dingin a pek vawng an tiem. Chu el bakah hi mission hin Sethigua Assembly Constituency-a cheng in a naw le sungkuo popoin hamṭhatna dawng seng bawk an tih tiin an hril bawk thu thulakna chun a hril. Delhi-a Hmarsak nunghak Sainom nat a nih. New Delhi-a Hmarsak State nunghakhai chu nuhmei pasal thila sainomna an ni a, social media nasa taka thedar a nih. Video ṭhenkhathaia tlangval ruol ṭhenkhatin nunghak lam lawn lai chu sainomna tiin an inzawrna man zat an indawn a. Hi thil hi Hauz Khas khuoa tlung niin nuhmei laia pakhatin video-a a lak a nih. Video clip-a hin "Rate kya hai, man iengzam" tiin inzawr angin an khek khum a nih. Nuhmeihaiin an hril dan chun hieng pasalhai hin Hauz Khas-a an lam lawn lai chu lo sukchatin darkar khata an man zathai an indawn a. Nuhmeihai chun an fesan a, a hnunga ngaidam an inhni ti khawm video-a hin hriet thei a nih. Delhi Police hai chun hi thil tlung chungchanga hin thubuoi an ziek lut a. Delhi Police Commissioner Robin Hindu chun pasalhai hi tu ham an ni tia man tuma zawng mek an ni ti a hril. Inchuk lai pawl hran hranin hieng pasalhai chunga hin na taka chet an nuom thu an hril a. Assam Bajali District-a mi Bhattadev University-a inchuk lai pakhat, ram indanga inthokin Hmarsak mihaiin diriemna kan tuok nasa a, zani khawm ei ram khawpui ngeia khawm a tlung nawk a nih a ti. Hmarsak mihai hi Chinki le Chinese mihai tia ko kan ni hlak a, mipuihai khawm kan indaidangna ṭhiek dinga hmalaka sawrkar khawm hieng ang thil tlung ta lo dinga hrat lema hmalak a ngai a nih a ti. Chi thla dinghai hrim hrim chu lung ina inthokin insuo zalen an nih. Rajasthan High Court chun thutlukna danglam le la tlung ngai naw tak el ding chu suksuokin lung in intangpa pakhat chu a nuhmeiin a ngen angin nau an pai ngei theina dingin ni 15 sunga dingin insuo zalen a phal pek. Jodhpur Bench chun hi thu hi ngun taka ngaituoin kum 34 mi Nandlal chu a nuhmei Rekha-in a pasalin chi thla dinga indikna chanvo a nei angin insuo lailawk dingin hnina petition a pek lut a. Justice Sandeep Mehta le Justice Farzan Ali hai umna bench chun an phal pek a nih. Judge hai chun Nandlal a nuhmei hi suol ve lo a nih tiin an hril a. Nuhmei pasalna kawnga a nuom thu chu a pasal lung in intangna hin a sukkhawk pek a nih tiin, hieng ang a ni lei hin ki dang danga inthoka thlirin mi intang kuoma chi thla theina chanvo le an nuomna chu sukhlawtling pek ngei ding a nih tiin High Court chun a remti pek a nih. Mi intang an kawppuihaiin chi thla theina chanvo an nei chu hriin an kawppuihai leiin khum sawng ringawt thei an ni nawh tiin April ni 5 khan thutlukna a suksuok a nih. Court-in a thutlukna hin danpui besan a ni bakah sakhuo dang dang, Hindu, Judaism, Christian le Abrahamic sakhuo dang danghai ringna kawnga khawm chi thla chu a poimaw hle ti a suklang bawk. Court hin chi thla theina ding chanvo chu danpui Article 21-a angin fundamental right, right of life-in a phal pek niin a suklang bawk. Nandlal hi kum 2019 khan Bhilwara Court chun dam sunga intang dinga hremin Ajmer Central Jail-a intang mek a nih. Kum 2021 khan ni 20 insuo zalen lailawk a lo ni ta bawk a nih, tiin ei chanchin lakna chun a hril. Nuoi 42 fak ruka Siaha DC hlui intum, DC hluiin state sawrkar a khing. Siaha DC hlui Bhupesh Chaudhary IAS chu sawrkar sum nuoi 42 fak ruka intum a nih. Bhupesh Chaudhary hin Guwahati High Court, Aizawl Bench-a Mizoram sawrkar a khing let a, a khing letna hi Inrinni khan ngaituo ṭan a nih. Siaha DC dinga Bhupesh Chaudhary thlaktu Siaha DC thar chun Siaha DC pizza fak ruka a um ngei nia hrietin Chief Vigilance Office kuoma an thlun a, CVO chun Siaha DC thu theluthai chu a hriet chieng hnunga suizui dingin Anti-Corruption Bureau an hriettir. ABC chun Bhupesh Chaudhary intumna chu an sui chieng hnunga cheng nuoi 42 chu a sukchingpen ngei niin an hmusuok a. Sum a sukchingpenna chu National Highway zaulienna le TULEP Quattro lak chungchanga a nih. A thil hmusuokhai chu ABC chun CVO-a a thelut a, CVO chun a sui chieng nawk hnunga Lok Ayukta chun hieng ang chungchanga hin hearing an nei ṭan mek. Hieng lai hin Bhupesh Chaudhary chun intum a ni chungchanga hin Guwahati High Court Aizawl Bench-a writ petition a thelut a, writ petition hi Inrinni khan ngaituo ṭan a nih. 2014 batch AGMUT grade IAS officer Bhupesh Chaudhary hin February 2019 khan Siaha DC sin a chel ṭan a. August 2020 khan hmun danga sawn a ni a. Tuhin Delhi-a Municipal Corporation of Delhi Central-a Deputy Commissioner a ni mek nia thu dawng a nih. NLFB hotu le a ṭhuoiruoi mi 20 an inpek. Bodo hel pawl tulai hnai meta Indian National Liberation Front of Bodoland Chief M Batha Bindo Mushahary tia an ko bawk an ṭhuoitu tak B Bidai le B Birang baka an pawla mi 20 hai chu Ningani khan an ralthuomhai le Laipani Police Station, Assam-a Udalguri District-a an inpek. NLFB Chief Batha le a ṭhuoiruoihai hin an ralthuomhai hi Assam Water Resource Minister Pijush Hazarika, BTC CEM Pramod Bora, Assam CM Political Advisor, Jayanta Malla Barua, Special DGP GP Singh hmaa an tung a. Minister hin lawm takin an inpekna chu a lo pawm. Zani Pathienni khan an lo hung a, M Batha, Bindo Musaharei tia an ko bawk le an ṭhuoitu danghai nun dan pangngaia midangin an ko kir a, an ruol danghai khawmin an lo zawm pei ding tiin ZTBC CEM Bodo chun a hril. Batha hi Hmarsak hel hriet hlaw tak niin January 2020-a Bodo Peace Accord zieka National Democratic Front of Bodoland ṭhiek a ni tak hnunga NLFB hi an din. Peace Accord ziek ruol khan an inpek ve a, sienkhawm ramhnuoia kir nawkin March thlaa khan a pawl hi an din a, National Investigation Agency chun a lumanah nuoi 10 a tiem a nih. Lalu Prasad bail-a suok ngenna phal pek a nih. Jharkhand High Court chun Zirtawpni khan Rashtriya Janata Dal Chief Lalu Prasad Yadav chu Doranda Treasury Scam an ti vaibelsie 139 fak ruk thubuoia kum 5 jail tang ding chu bail-in a suok. Bihar CM hlui hi CBI Special Court-in thiem lo a lo inchangtir ta a. Kum 73 mi Lalu Prasad hi ranbu inchawkna pawisa Doranda Treasury-a inthoka fak ruk thubuoia February thla CBI Court-in thiem lo an changtira inthoka intang a nih. Jharkhand Court chun kan ngenna pawmin bail a phal a, kum 5 intang ding a zat ve an tang ta. Thla 41 sung lung ina hun a hmang ta a, trial court-in a namdetna khawm kan thelut a, court hin bail a phal a nih tiin a aiawha ngir Prabhat Kumar chun news agency PTI a hril. High Court thupek hi Thawleni-a court-in hnuoi lema inthlun ning a ta. Bail bond thelutin a suok ding thu Kumar hin a hril. Bihar CM hlui hi kum 5 intang bakah cheng nuoi 60 chawi dingin ranbu inchawkna thubuoi pangana Doranda Treasury-a inthoka pawisa lak suoka Ranchi CBI Court hin a hrem a nih. Lalu Yadav hi CBI Court-in February ni 15 khan thiem lo an changtir a. February ni 21 khan kum 5 sung intang ding le pawisa inchawitir dingin a hrem a nih. Bihar ṭhedar a ni hma CM a ni laia ranbu inchawkna thubuoi pangana inthoka sawrkar sum lak suok tam tak fak ruka intum niin thiem lo inchangtir vawng a nih. Doranda Treasury-a inthoka pawisa lak suok hi panga laia pakhat a nih. British Prime Minister Boris Johnson chun India rama a ngirhmun ang chel Narendra Modi le nikum favang laia an inpawl hnunga Delhi-a inbiekna an neina a chun India hin post Brexit trade-a inremna an nei hnung khan nasa taka UK kuoma insumdawng tawnna nei a nuom niin a hril. Narendra Modi le an inbiek hnung hin British Prime Minister chun inremna hi October-a chu an sukpuitling hman a beisei thu a hril. Kar nawk hin inbiekna nei nawk ding an ni a. Hi inremna hin UK Indian trade chun bung thar a kai ding a tih. Johnson hin a nuom chin le inremna nei a dit dan chu a thuphungin a hril ta a. Chu ruolin inremna tluntling ruok chu a la ziek nawh. Mithiemhai chun India le inremna tluntling hi ziek a ni chun bung thar a kai ngei an ring a. Chu ruolin inbiekna ṭantir a la ni leiin hril thei a la ni naw a nih. Johnson chun a khawtieng ve ve ta ding khawma zawna harsa tak tak a tam ding thu a hril ve bawk. India khawpui ram ṭhuoituhai inbiekna hi Johnson a ni hni chamna nia nei a ni a. Meeting an nei zo hnunga Johnson chun India chu Asia ram laia ring phak baka hmasawnna nei a nih a ti a. Anni le insumdawng tawnna nei chu thil chak um tak a nih a tih. Hi inremna hin India chun UK-a Indian hai ta dinga lut awlsam thei dan um sien a ti ngei ring a um a. Johnson chun India hai thiemna chu IT anga haia ṭhangpui ngei a beisei thu a hril. UK-a hung lut ding talent le skill nei ṭha hai chunga dan zam hi ka dit naw reng reng a nih. Ka hril nuom ruok chu kan thunun thei ding hai an ni a ngai a tih. Britain hin India kuoma thil a zawr suok ngaitu nekin an chawk hi a tam lem hlak. Nikum khan UK hin 4.7 billion man hu thuomhnaw an zawr a, chu ruol ruolin India inthokin 8.4 billion man hu an lak lut thung. UK-a Indian sinthaw zat le India rama British mi sinthawhai sut ni sien chu India lak lut hi an sang lem ngei ring a nih. UK hin India inthoka a lak lut insang zuolhai chu thuomhnaw, damdawi, fabrics, industry, machinery le electrical goods hai an ni a. Thir le power generator hai India in an chawk lut ve thung. Meeting nei a ni hma hin Downing Street tieng chu thusuok neiin UK chun India hin military hardware tienga thawn lut theina ding a license rule khawm hem danglam a hnawl naw ding niin a tarlang. UK chun India chu fighter jet siem kawnga ṭhangpui a hniel naw ding a na. Hi hi Russia inthoka indona hmangruo a lak lut sukhlawm pek a nuom lei a nih. Tuta thlabul tienga Ukraine khuo pakhata Bucha inthatna kha India chun a dem ti a hril a. Sienkhawm Russia hi na tak chun a dem taluo naw a, Russia-in a ṭhenum a run hi a hranpa tak chun a sawisel hran naw a. Johnson chun Bucha inthatna kha India chu na takin a dem a nih a ti a. Chu ruol ruolin India le Russia inlaichinna sawt tak an lo nei ta leiin an ngirhmun hi kan hrietthiempuiin kan za hle a nih a ti bawk. Johnson chun a hril dan chun Modi khawm hin Vladimir Putin hi inbiekna neipui a tum zing niin a hril a, a thilthawna san hi indon a nuom a nih a ti. India hai thil dit chu inremna a nih, Russia hi anni inthoka insuoktir an nuom a ti bawk. Russia President Putin Orthodox Easter Mass-a an lang. Russia President Vladimir Putin chu Russian Orthodox Church-an April ni 24, 2022-a Easter Sunday Midnight Mass an hmangna an lang. Putin hin suit dum pawl, zakuo var le necktie sen duk a awr a, Moscow khawpuia Christ the Saviour Cathedral-a Midnight Easter Mass-a a ṭhang. Bati an sit bawk, inkhawm sung hin cross inchikna sign a siemin zing hle bawk. Russian Orthodox hotu lu tak Patriarch Kirill chun thusam "Christ is risen" ti a hril a, Putin le kohran member hai chun "Truly he is risen" tiin an lo hril ruol a, Putin hin thu dang a hril nawh. Orthodox kohran chun April ni 22 khan Good Friday an lawm a, April ni 24 hin Easter Sunday lawmna hun an hmang ve thung. Christmas khawm January ni 7 an lawm hlak a nih. Patriarch Kirill hi Russia President thlawptu a nih a, Ukraine-a nunau pawi tawk lo hai thina inthluntu, Ukraine runna thlawp tlat leiin khawvel ram hrang hranga Orthodox kohran zuituhai inkara Ukraine war lei hin inṭhena nasa tak a tlung mek bawk. Russia ram sunga khawm Patriarch Kirill thlawp lotu hi an tam hle thung. Roman Catholic hotu Pope Francis khawmin Kirill hi Putin a thlawp lei hin zun tla inhmu an tum khawm a ṭhulsan bawk. Ukraine-in Russia jet a kap thlak. Russia-Ukraine inbeina fe meka United States of America President Joe Biden chun Russia-in Ukraine a beina leiin khawvel an ṭhang ruol a, Russia-in iengtik khawm Ukraine hne thei naw ni tiin a hril. Ukraine President Volodymyr Zelensky-in zani US Secretary of State Antony Blinken le Defense Secretary Lloyd Austin Ukraine khawpui Kyiv-a cham mek hai chu inhmupui a ti tiin chanchin lakna chun a hril. Ukrainian Air Force spokesman Yuri Ignat chun Ukraine-in Russia Su-25, Su-34 le Su-35 hai an kap thlak thu a puong. Hi cruise missile an kap thlak hi Black Sea Russia indo lawnga inthoka kap suok a nih. Russia-in a thil tum hlawtling ngei ngei dinga a ti hai laia Donbas region, Donetsk region le Luhansk region hai lak baka hin Russia Major General Rustam Minekev-in Donbas South Ukraine lak fel a, land corridor to Crimea le thlungzawm tum thu a hril leiin Russia Ukraine invasion hi a la zuk tawp el ring a um naw nih. Islamic State hai biekin suksiet chei ṭhat a ni a, an khawm thei nawk ta. Kum 2014 laia Islamic State militants han Iraq ram Saint Kyriakos Chaldean Catholic Church beia nasa taka an suksiet chu IS hai boruok a re ṭan ta leiin Action to the Church in Need chun a chei ṭhat sin an thaw a. Duthusamin la zo fel naw hai sien khawm inkhawm thei dingin an sukfel ta thu hriet a nih. IS hai chetna hi a nasa hle a, maicham chunga thir tar hai khawm silai kapin chuknan an hmang a, Christian hai umna khuoa hai lutin an thunun bawk a nih. American Bible Society Annual State of the Bible Report-in a tarlang danin COVID-19 hlur zuol lai kum 2021 sung khan Bible tiem hlak American mi 26,000 hai chu nasa takin an inthlada thu an hril. John Plague Research hotu chun kan thil hmusuok hi kan en nawn a, kan thaw nawn bawk, a mi barakhaia a, a mi sukhnul a, chanchin lawm um lo tak a nih ti a hril. Hrileng hma khan American 14% chu nitin Bible an tiem hlak a, tu ruok hin chu 10% chau nitin Bible tiem an um thu an tarlang bawk. COVID-19 hin USA tieng khawm nghawng a nei lien hle. Lifeway Research-in a tarlang danin kohran tam lem chu inkhawm fepui an ni lai le online khawma inkhawm a ni laiin inkhawm hlak chu 3%-in an tla hnuoi a. Pew Research Center khawmin hrileng hma inkhawm taima tak tak inkhawm zui ta lo hmun thuma ṭhea hmun khat zet a hmusuok thu a tarlang bawk. Hieng lai hin Bible app siemtu YouVersion hmangtu chu an pung nasa hle a. Khawvela 500,000 chungin Bible app an install a. Kum 2021 khan Bible chang thluk le dingawn 64 zet ngaithlak a ni a. Kum 2020 nekin 21% zetin an sang thu an hril a. Kum 2019 le khaikhin lem chun 56% zetin an sang a nih. Khawvel hmasawnna insang peia Bible nekin smartphone, tablet, pad, et cetera hmangtu ei tam ta bawk a nih. Khanghai po kha vawisuna chanchin thar ei ngaithlak theihai chu an nih. Hmun tina Hmar arasi buotsai thlira lo ngaithlatuhai popo in rengin hun hmang inhawi.